Nyob zoo sawv ntxov na, hnub no yog vas thib 27 lub 5 hlis xyoo 2020 na. Hnub no tuaj txog ntawm lub zos Paj Cab nyob rau ntawm qab Him Tab nyob Xam Nwm. Lub zos no muaj Nplog thiab Hmoob nyob sib xyaw na, kho siab tiag tiag li. Nyob rau ntawm ib sab qab roob na. Saum lub laj roob loj saum no ces yog cov pob zeb Him Tab nyob rau saum no lawm na, nyob rau qhov no puag pem na. Tus me nyuam ntxhais Hmoob no tab tom kwv ib thoob npua qhauv tuaj mus pub npua na. Pub npua los me nai. Coj nej pais saib nws pub npua na. Hmoob lub neej nyob puag saum toj siab puag saum roob ces lawv tseem pub qaib pub npua sawv ntxov, kwv npua qhauv tuaj mus pub qaib pub npua ces yuav mus liaj mus teb na. Tus nyuam ntxhais no nws muaj hnub nyoog thaj tsam 13 xyoos xwb na, tab tom tuaj pub qaib na. Mus saib, coj nej sawv daws mus saib nws cov npua tso. Lawv cov nkauj npua es lawv muab tso pem tej no no na, lawv tuaj ua cooj qaib cooj npua puag pem no. Xov ib lub nyuam vaj me me no ces lawv pub qaib pub npua rau no na. Tus nyuam ntxhais no lub nkauj npua nyob rau tom no na. Tuaj ib lub nkauj npua xov txiag loj kawg nyob rau tom no. Coj peb sawv daws mus saib nws cov npua na. Hmoob lub neej tseem pub lub npua tu npua li puag thaum ub cov laus na. Nkauj npua nyob rau puag tom hav zoov na, tom ib sab ntug hav zoov na, no tod yog hav zoov xwb. Qhov chaw saum no lub tsev no rau npua nce mus pw tib si na, lawv ua zoo kawg. No yog ob tug maum npua na, ib lub pem toj no thiab. Nyob zoo na, tus noob saum no tab tom pub npua, kuv yuav noog nws seb nws lub npe hu li cas thiab nws muaj tsawg xyoo lawm na. Noob, koj lub npe hu li cas los? Hu Kiab. Koj muaj tsawg xyoo los? 12 xyoo los? Nej ib txwm nyob rau lub zos no los? Nej nyob Ub Thaib nej khiav los nyob no. Nej lub zos no hu li cas? Paj Cab no los? Koj yog ntxhais hlob los ntxhais ntxawm? Koj yog ntxhais ntxawm los? Ces koj cov niam laus los yuav txiv tas los? Ib tug xwb. Nej muaj tsawg leej ntxhais? Nej muaj tsib leeg ntxhais. Tsib leeg ntxhais ces lawv yuav txiv tas tshuav koj ib tug niam laus thiab koj yom. Tus noob no, nej nyob no nej ua liaj los ua teb xwb? Ua liaj ua teb thiab los? Nej ua rau sab twg lawm? Lawv ua liaj rau puag tim cov hua dawb dawb tim no thiab hauv no na. Coj peb los saib tus noob no pub npua li no lawm xwb. Ua tsaug ntau na noob. Cov npua, ib tug maum, ob tug me nyuam na kuj loj kawg thiab. Cov no noj qhauv, lawv muab zaub npua cov nroj nyoob hoom tsuav xyaw xuas, ces muab hlab dej kub tuaj pub na. Hmoob lub neej. Coj peb los saib tus me nyuam ntxhais no nws pub npua li no xwb, kuv yuav ho coj peb mus saib lawv lub zos me ntsis na. Ua tsaug ntau, koj mam li lawv qab los no. No yog lawv lub hoo nyiaj Paj Cab na, nws kuj nyob rau saum ib qho ntav roob no, nrog rau lub vaj nyob rau hauv no na. Sab tom no yog zos Hmoob na. Hmoob cov tsev ces txawm yog thaum ub thiab no los lawv ua tsev txawb li qub xwb na. Tab sis mas lawv pauv los mus ua cov txiag kaw thiab lawv muab thib lawm xwb, ho thaum ub mas lawv ua cov txiag phua xwb. Nyob rau sab Xam Nyom no tseem, lawv tseem hnav khaub ncaws Hmoob li thaum ub na. Tus niam tais ntawm no nws kuj hnav khaub ncaws Hmoob, sawv ntxov tsees los yeej hnav khaub ncaws Hmoob xwb na. Peb Hmoob, sab Hmoob nyob rau sab Xam Nyom no lawv tseem hnav khaub ncaws Hmoob. Yog peb sawv daws xav pom Hmoob tiag tiag ces nce tuaj rau sab Xam Nyom no na. Ho nyob rau sab cov tsev ntau zog tom ntej ntawm no yog cov kwv tij Nplog lawv cov tsev lawm na. Cov tom no lawv hu cov Thais Dees no. Lub zos no nws kuj muaj ob haiv neeg nyob ua ke, Hmoob thiab Nplog nyob ua ke na. Lub zos Paj Cab no nws kuj nyob rau saum ib qho ntam roob no xwb, kho siab kawg kiag. Puag Xeev Khuam tuaj nkaus tais. Tuaj Xeev Khuam tuaj, tuaj ntsis hauj lwm ntawm nej zos no. Ib yam niag tij laug tuaj mus dab tsi ne, ua kev na, ua kev ces xa qhov khoom tuaj rau niag tij laug no. Niam tais, nej nyob no ib txwm nej nyob no los nej khiav los nrog cov Nplog nyob no xwb na? Nej khiav nrog Nplog nyob xwb los? Thaum ub nej ho nyob rau sab twg? Tim Xav Los puag tim los? Kuv tsis paub ho, tab sis nyob sab puag tid yom. Lawv nyob tim Hoov Xais tid, lawv ho los khiav los mus puag nram Nas Os nrad, lawv rov qab nram los nyob no. Lawv ob yig Hmoob Muas tid khiav tim Huab Nyoos los. Ces nej mam li khiav nrog cov Nplog nyob no yom? Thov txim, phauj koj lub npe hu cas ne? Nyiaj Lauj lawm, xeem dab tsi os? Hmoob Xyooj los? Ces nej lub zos no Hmoob tsis coob saj? Hmoob Xyooj coob dua yom? Ces nej ua liaj ua teb nyob rau sab puag nrad xwb los? Sab puag nram no yom? Ces muab los tam sim no nej kuj los mus pauv los mus ua liaj tab sis ua teb yam thaum ub peb Hmoob ua yom? Peb tsis los nyob rau tiaj nrag me ntsis no thiab ua liaj tib si khwv khwv. Tseem tshuav ntxhais thiab los yog tsis tshuav ntxhais na? Tshuav ib tug tab sis ib zaug no mus, ib yam nws mus kawm puag nram Nyab Laj los ces nws los mus nyob tom Looj Ceeb a. Mus nyob tod, lawv txais nws mus nyob tod lawm, mus nyob tod lawm. Ces nws mus nyob puag tom Looj Ceeb lawm yog? Ntxhais ces tas rau tus ntawd lawm. Tas tus ntawd, yeej ob tug nyuag ces ib tug mus yuav txiv ho, ib tug ces nws mus kawm los ces lawv ho txais nws rau puag tom lawv, ces puag tom. Ces tus ntawd tsis tau yuav txiv. Ib pliag mam los. Ua tsaug ntau. Npaj siab kuv yuav coj peb mus puag tom lub zos Nplog tom no na, coj peb mus saib lub zos Nplog tom no. Coj peb los saib cov tsev Hmoob tas, kuv coj peb mus saib cov tsev Nplog nyob puag tom no na. Cov zos cov kwv tij daum, los yog cov kwv tij Nplog cov lawv ua tsev lawj no na, Nplog cov tsev yeej txawv kiag lawm. Nplog thiab Hmoob txawm nyob ua ke los koj mus saib kiag lawv tej tsev ces yeej sib txawv deb deb na. Sab no yog cov tsev Nplog lawm. Tsev Nplog lawv ua tsev lawj no na. Txoj kev no rov qab mus txuas txoj kev loj pem Xam Nwm no na. Tuaj puag pem no tuaj na. Kuv coj peb los mus saib lawv lub zos Paj Cab no li no lawm xwb, npaj siab ib pliag kuv yuav coj peb mus taug ib txoj kev mus puag rov qab mus tshwm Nab Ntees. Kuv coj peb mus saib lawv tej liaj tej teb nyob rau nrad na, npaj siab na. Tuaj txog ntawm Hmoob daim teb no pom Hmoob daim teb ntug kev no. Hmoob mas ua teb ntau tiag tiag li, nyob sab Xam Nwm no. Ua tag nrho ib lub roob no rau ntawm sab puag nraud li, ntau tiag tiag. Lub roob loj no ua du lug li na, ntawm puag nrad ntxeev sab nraud tib si. Ntawm puag hauv, puag hauv puag no, tuaj puag tim txoj kev liab liab tim tuaj na. Tuaj puag tim tuaj nce txog no pom Hmoob daim teb, nyob no thaij Hmoob daim teb rau peb sawv daws saib. Hmoob mus ua teb ntau tiag tiag li. Lawv tab tom ua ib co tim no ntxiv thiab. Cov tim no tseem tsis tau tuaj nplej na, cog tag tab sis nplej tseem me me, ib nrab tuaj lawm tab sis tseem me me. Kho siab zim xwb, cua tuaj ntxiag xwb. Nce tuaj teb chaws toj siab Xam Nwm no mas kho siab tiag tiag li. Cua tuaj ntxiag xwb, noog nraum dab laug diav quaj zom zaws puag nram tej kwj ha tim tej roob no tuaj xwb. Puag tim cov zoov ntsuab puag tim no tseem muaj ib co zos Hmoob puag saum no thiab na. Tab sis tsis tau tuaj dua teb chaws no, taug txoj kev no mus seb mus tshwm li cas xwb. Lawv qhia tias mus qhov no rov qab mus tshwm rau Nab Nws na ces tsuas mus li ntawd seb mus tshwm li cas xwb na. Kho siab tiag tiag li. Tam sim no kuv tab tom nyob puag saum ib nta roob, cua tuaj ntxiag xwb na. Coj peb los mus saib Hmoob tej liaj tej teb li no lawm xwb. Ua tsaug ntau ntau rau kuv cov phooj ywg thiab tsoom saib txhua tus uas nej sawv daws tuaj caum caum thiab tuaj pab saib kuv na. Yog twg nyiam mus saib ncig toj siab no, tuaj saib teb chaws no ces ho tuaj hauv kuv tus YouTube no na. Es thaum kawg no ua tsaug ntau ntau, peb mam li rov sib ntsib dua.